Ibe hejang. Ei ye, logor log gajottun pacche hada mola. Sot oyon da. Sot oyon no? He? Udo uribo goi o. Brain gami sa ekko hojjal ni jana, sigon hojjal ni ja. Brain ekka gami jabo da. Brain gami ne gami. Iye te nole obo nei amar ecche gajot udi. Ama he padollo olode, he soran nole teng matro. Ami dijon do haje udi no paribongoi. Ei. Hada mola hebonge, hada mola, hada mola. Logor log. Ekdom gajottun tus guri sinni. Hele bej mane gomme ai de. Direct gajottun juni hei parile bej gomme ai. Paribe goi udi? Ba, dela, dela do. Are ba, kora uri udelloi degoni uyu. Hudduro jolot udelloi. Oh. Aram ni ene gajot? Aram do aram. Gajo guri aram o? Aba, aba. Aba o? Te hi ham gorotte? Bejjar do. Ui, hada mola un hakkon bar sete hakkete heyebong. Te lami legi te heyebong mattor ami. Wah, bohut rip rip guri uttocchoi tui odolot. Hada mola ikkunu prai balukkun peye. Hada mola hebonge ai. Ene do mile pele degoi amare gacchottun ai de. Ei ye logor log gajottun pacche hada mola. Amar gajot udi pari olode iye iti. Thik agone ne, iye ekdom puro fresh. Ijebe tripola hon, tripola olode hada mola, ottel biji, bora gulo. Igunor bohut hi nang hoide health benefit agede aide. Mane igun juni hei parile amar health otte, heganitte ekkur upokar de ai. Ek dagi do hintu sot no pan, hintu mo hada mola un ole sot igun aide, ekdom sotte ai. Ibe ole se sigon guri hada mola gaj, hintu bojor bane ekkur ekkur hei pei, e bojor sadharon ekka hom docchon. Taj guri sa. Sot, sonne, sonne ekka de ana. Sot oyon da. Sot oyon no? Ikku pakkon ni do? Pagile, pagile sot onne do ne? Nebe. Hada mola he ai pani hele sangadik sot. Pani bodol agede ne amar? Ikku obo ha. Hana, hana. Heda, heda, to akkol heda. De, ekdom sotte. Midi. Paniyan mide ni? Midi yo. Da hana, hana, to ya. Aba age de har hada mola bo. Age de sabe ya. Ha? Age de tong sabe ya. Midi. Midi age. Ekka hul na. Ekdom midi. Ego ma hul la na. Ye na mide de. Gecche gecche mide de. Hada mola heba, heba, heba. Dibe tinno heba hada mola. Te pani darbo juni hode oi. Ekdom midi. Amar da hocche bana hada mola hana ai. Amar anajo ejo nei, ekko anajo season nei, amo nei, lejuyo nei. Ei baganan sai para, baganan hintu gecche gecche guri ekkur nibili oye. Te bagananore mor sit purer, ekdom duye sere. Amar vacation ejer, vacation mane thum onar loge loge do guri dim biline ekkan plan age. Ei baganan sulo puribogi. No sulile phol mul ami hei no ebong sedok ai de. Ekdom thik. Te ibe olode ekko jaro amra gulo gaj. Ei, ui, ugun olode amra gulogun. Ekdom dol. Wah! Gajo delabot ugure song udi no pari oi amra gulogun lang no pei ami. Ei senotte delabo gocche ne gocche amra gulogun amar haborette ai de. De lamme bol bai. Paribe ni lamme. Gaccho ekka dangor lamme giyo. Aja ber no ejede ai de. Te indi ekko sigon gaj age. E se sigon gaccho bei gurinei eja puribo. Hub dole guri ej. Ei gaccho be hintu aja ber noi de, he ami sinni ei no parilong. Te hinni guri lami logi de ai te. Amar gajot udi obo ole te ekmatro. Te nole obo ne. Te ikkunu se sale ham amra gulo sini loge hi nang hoide gacchottun ekkore hebonge ami. Wah, iye so amra gulo. Oho, ei amra gulo olode uringune hanne ai de. Uringune pele hintu tara puro tarar med ai igun. Ei. Ejanye amra gulo honna honna he peye no pai comment guri ekka janeyo. Ei je so. Paro, paro, iju paro, bekkan dola. Soda ono. Igun ejanye gulo guli jarot berele thik se he pai de ai, jaro gulo guli ai. Te mui ekko he degang, ba he sang mui ekko indori de ekko, ekko ekka sinong de. Soda oni. Honna hoj ne horo. Ibe he se me mui. Ibe he sang. Ekka hoj mokki. Hintu jo, hintu pani hele mide obode igun he ai. Igun he ai o pani hele paribo. Ei janye jaro gulo guli thik se mane hana gomme ai de. Je kono mane phol mulok bej guri hai de igun ai. Jarot berele igun he pai. Ei sante dibucche somoyot ami engiri jaror gulo guli hai jedi ai bej gurinei ai. Burabo soda ai, sir. Ha? Burabo soda ai le. Burabo soda ai o? Iye bekkan agon ejo. Ei seni paro, thano. Hajo daru ai, igun. Hajo pai de bile iye. Bej sele ai. Moi jebe do jo haj noi. Oh. Bojor baine juri jan noi de, igun acche beja no jan. Almost se pure ongoi. Te ibe olode bora bo. Amra ulo bora. Ha? Bora o mide de, o. Sini ni asa. Ei are ni. Ei ubot uguredi aa. Te jai hok, ecche vlog-ko itturo do mane thobonge ai. Ecche ami onek hissu helong delong degelong, jar jongol berelong, loge ton pat hoite nanakkan sak sobji loye di ai de. Ecche hola gaj, hola tur, aro nanakkan hi nang hoide tara dingis age somotto ai. Te jai hok, hojoli thebo bekkunore. Juni mane video bo gom pele, dol pele, ekka like, comment, loge subscribe gurinei bolabol dibatte. Iyen bekkunore siddigol hojoli. Patturu turu bekkunore.